بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى أبي القاسم محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم بحق محمد وال محمد عليه صل على محمد وال محمد وارزقنا ووالدينا وازواجنا واولادنا وذرياتنا من بعدنا حب محمد وآل محمد. اللهم أحينا على ذلك وأمتنا على ذلك. واحشرنا في زمرة من أحب محمدا وآل محمد مع محمد وآله يا كريم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر تتنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Malam ini merupakan malam ke-23 Malam Lailatul Qadar Malam 21 yang lalu lebih mulia dari malam 19 Dan malam ini malam 23 lebih mulia dari malam 21 yang lalu Riwayat demi riwayat dari a'immatu ahlil bait Menekankan bahawa di malam 23 adalah malam yang diharapkan di malam itulah malam Lailatul Qadar. Di awal pembicaraan saya ingin saya bacakan riwayat dari Al Imam As-Sadiq mengenai malam ini. Anil Imam As-Sadiq alaihi AS, salam ان ليله الثالث والعشرين من شهر رمضان هي ليله الجهن فيها يفرق كل امر حكيم وفيها تثبت البلايا والمنايا والاجال والارزاق والقضايا وجميع ما يحدث الله فيها الى مثلها الى الحول فطوبى لعبد ahyaha raki'an wa sajidan wa mathala khatayahu bayna aynay wa yabki alayha fa fa'ala dhalik rajautu an la yukhayyab insyaallah Imam Sadiq bersabda bahawa malam 23 di bulan, Rabi, uh, bulan Ramadhan merupakan malam Juhani Juhani salah satu sahabat Rasul yang pernah datang kepada Rasulullah beliau bertanya Ya Rasulullah malam Qalilatul Qadr yang harus aku penuhi dengan ibadah itu malam keberapa Ya Rasulullah Rasul mengatakan kepada beliau lakukan malam 21 dan malam 23 ia berkata rumahku jauh dari masjid Ya Rasulullah bagaimana kalau aku datang hanya malam 23 saja kata Rasulullah itulah datanglah malam itu sehingga disebut malam itulah malam Lailatul Qadar. Imam Ja'far Sadiq meriwayatkan bahawa malam itu adalah malam 23 ialah malam di mana Allah menentukan segala sesuatu di malam ini. Semua urusan apa yang terjadi di, di, di semua di malam ini sampai tahun berikutnya, tahun depan berkaitan dengan balaya apa yang akan terjadi musibah demi musibah Banaya mengenai ajal, mengenai rizki, mengenai semua ketentuannya yang akan terjadi sampai setahun malam ini akan Allah tentukan semuanya. Karena itu kemudian Imam Ja'far menyebutkan sungguh beruntung dan bahagia seorang hamba yang menjadikan malam ini malam dia tidak tidur. Dia dia meriahkan malam ini dengan rukuk atau sujud dan ia hitung semua dosa-dosanya diletakkan di hadapan dia malam ini dan menangisi dosa-dosa itu kita malam ini ketika nanti kita akan membaca doa-doa yang diajarkan oleh A'imah sambil kita membaca doa entah itu jauhan atau sebelumnya kita ingat semua dosa-dosa kita selama kita hidup kita letakkan semua dosa-dosa itu di hadapan mata kita dan kita tangisi kemudian kita mohon ampun kepada Allah kata Imam Ja'far siapa yang melakukan hal semacam itu aku berharap Allah tidak akan mengecewakan ia artinya Allah akan ampuni semua dosanya ayol ikhwah karena itu kemudian Al-Imam menganjurkan juga untuk kita membaca bermacam-macam doa antara lain kita juga dianjurkan malam ini untuk membaca dua surat yaitu surat Al-Ankabut dan surat Rum Imam Ja'far menanggapi berkaitan dengan membaca surat ini beliau bersabda Man qara'a suratai Al-Ankabut wal-Rum fi syahri Ramadan fi laylat salat wa ishrin, Wahyu, Wahai Abu Muhammad, dari ahli al-Jannah, tidak saya istihfir di dalamnya, dan tidak saya takut untuk ditulis Allah di kanan saya. Dan ini adalah dua surat dari Allah, maganan dan maganan. Kata Imam Ja'far, apabila seseorang membaca Surat Ar-Rum dan Al-Ankabut dan Surat Ar Rum di malam 23. Imam bersabda, demi Allah, orang yang baca itu masuk surga. Aku tidak takut ketika aku sumpah, aku pastikan ia masuk surga. Mudah-mudahan kita sebentar lagi akan membaca dan kelak akan masuk surga sebagaimana disabdakan oleh Al-Imam Ja'far sadiq Malam ini adalah malam Lailatul Qadar, malam 23 malam di mana Allah akan curahkan segala macam rahmatnya, maghfiratnya. Malam di mana seluruh malaikat akan menyampi, mengampiri kita untuk mengucapkan salam dan mendoakan kita. Malam ini adalah malam 23, malam yang termahal dari malam rentetan-rentetan malam Lailatul Qadar. Kalau kita membicarakan malam Lailatul Qadar seperti yang saya singgung beberapa waktu yang lalu adalah malam nuzulul Quran, malam diturunkannya Al-Qur'an ini adalah malam patar besar yang Allah berikan untuk umat manusia di bumi Allah tiada malam semulia malam ini kalau kita melihat perjalanan para ambia yang Allah utus sebelum Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wa alayhi, dengan seluruh kitab-kitab yang pernah Allah turunkan pada ambia dari mulai Nuh sampai Isa semua para nabi diutus oleh Allah dan mereka diberi kitab oleh Allah tapi seluruh kitab yang pernah Allah berikan pada nabi-nabi terdahulu itu hanya sebagian kecil dari ilmu Allah yang Allah berikan pada para nabinya tetapi yang terakhir yang dinantikan oleh seluruh penghuni langit bahwa nabi terakhir akan memperoleh kitab terakhir yaitu Al-Qur'an yang mana Al-Qur'an mengandung segala macam ilmu Allah Ini yang dinanti oleh seluruh para malaikat, bahkan dinanti oleh seluruh para ambia Kapan turunnya itu? Turunnya malam ini di Lailatul Qadar. Karena itu kemudian malam ini karena diturunkannya kitab terakhir, kitab termulia kepada Nabi termulia maka malam itu Allah jadikan bonus untuk umat Muhammad sepanjang kehidupannya malam turunnya Al-Quran yang mulia kepada Nabi yang termulia malam itu adalah nilainya seribu bulan dan ini Allah enggak berikan pada umat sebelum umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam satu riwayat disebutkan para malaikat menghuni langit semua ketika turun malam Lailatul Qadar malam turunnya Al Quran ini semua mereka gemuruh karena mereka meyakini ini kitab terakhir untuk Nabi terakhir dan telah dekatlah masa hari kiamat malam ini malam 23 malam yang Rasul pernah bersabda Allah memberikan hadiah terbesar pada umatku yang belum pernah diberikan pada umat-umat terdahulu. Hadiah itu ialah Lailatul Qadar di mana Allah akan melipatkan seluruh amalan kita yang kita lakukan di malam ini seribu bulan karena Rasul itu kalau meminta sesuatu kepada Allah selalu yang beliau minta adalah untuk kepentingan umat beliau sallallahu alaihi wa alihi ketika turun firman Allah satu contoh orang yang beramal soleh satu Allah akan berikan balasan satu Rasul bersabda zidni ya rab tambahi turunlah ayat kedua berikutnya bahwa orang yang mengamalkan satu amalan perbuatan satu baik diberi sepuluh kali pahala al hasanatu bi asri amthaliha nabiur rahma belum puas zidni ya rab tambah ya Allah untuk umatku sampai turun lagi firman Allah bahwa orang yang beramal soleh maka orang yang beramal perbuatan baik arti ayatnya Allah akan lipat gandakan pahalanya di sisi Allah pahala yang banyak baru Rasul puas kalau Allah menyebutkan banyak pasti akan banyak pahala untuk umatku salah satu yang beliau minta pada umat pada Allah ialah Ya Allah umat-umat terdahulu engkau belikan mereka umur panjang dengan umur panjang itu mereka memiliki waktu dan peluang untuk lebih banyak takarub dan ber, bernama, melakukan amal soleh kepadamu Ya Allah sementara umatku engkau berikan umur yang begitu singkat Allah menyebutkan kepada Habibul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi umat umat umur umatmu walaupun singkat aku berikan kepada umatmu Lailatul Qadar yang mana amal perbuatan di hari itu seperti seribu bulan seribu bulan itu adalah hampir 84 tahun 83 4 bulan orang yang melakukan hari ini begitu nilainya kalau dia sempat hidup dalam 20 tahun menghidup dari malam Lailatul Qadar artinya ia memperoleh pahala berlipat 84 tahun kali 20 dan itu melebihi seluruh umur para ambia walaupun Nuh sendiri dan umat-umat terdahulu ini yang Allah berikan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wa Karena itu di malam yang bahagia dan mulia ini saya ingin penuhi pengajian malam ini dengan mengkaji satu surat dalam Al-Qur'an. Karena amalan yang terbaik dalam bulan dalam Lailatul Qadar adalah mengkaji Al-Qur'an dan penggandeng Al-Qur'an yaitu Ahlul Baitil Mustofa sallallahu alaihi wa alihi. Malam ini sedikit kita ingin mengkaji mengenai surat Al-Qadr atau surat Inna Anzalnahu Fi Laylatil Qadr apa kiranya yang terkandung dalam surat yang begini mulia lima ayat surat ini tapi surat ini menceritakan masalah satu yang terbesar yang pernah Allah berikan pada umat manusia surat ini makiyah pasti يأتي فرمان الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Sebelum kita mulai mengkaji arti dan makna, saya ingin membacakan terlebih dahulu riwayat-riwayat dari Rasulullah dan Ahlul Bait berkaitan pahalanya orang membaca surat ini. Karena salah satu amalan yang Imam Ja'far ajarkan juga untuk kita, apabila orang bisa membaca di malam 23 ini seribu kali inna anzalna, Allah akan berikan dia bermacam-macam dan yang termahal Allah berikan keyakinan ia terhadap wilayah a'imma ahlul bait alaihi mustalam setiap ayat dalam Al-Quran setiap surat dalam Al-Quran memiliki kemuliaan keutamaan tersendiri dan ada pahala-pahala tersendiri membaca surat ini lepas dari setiap ayat dalam Al-Quran ketika kita membaca satu ayat sepuluh kali pahala satu huruf maaf sepuluh kali pahalanya dan di bulan Ramadan berlipat di malam ini seribu bulan tetapi selain setiap ayat setiap huruf setiap surat masing-masing itu Rasul dan para a'immatul adhar selalu menyebutkan pada kita mengenai keutamaan dan kemuliaan membaca surat tersebut Kiranya membaca surat Inna Anzalnahu apa saja pahalanya. Pertama hadis dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan surat ini dari Al Imam Al Baqir. Man qara'a inna anzalnahu fi lailatul qadr yujhar biha sawta kana kashahidi sayfahu fi sabilillah siapa yang membaca inna anzalnahu fi laylatil qadr dengan suara yang lantang dia memperoleh pahala seperti orang yang sedang menghunuskan pedangnya dalam perang di jalan Allah wa man qara'aha sirran kanakal mutashahid bidamihi fi sabili yang membaca dengan sir enggak enggak, enggak suaranya seakan akan dia telah bergelumbung dengan darahnya ketika perang di jalan Allah kemudian wa man qara'aha asra marrat ufir lahu ala nahwi alf dhanbin min dhunubi Siapa yang membaca sepuluh kali surat Inna Anzalna, Allah ampuni seribu dari dosa-dosanya. Ini kalau kita baca 10 di luar Lailatul Qadar. Kalau kita sebentar lagi baca 10 kali di malam, berarti itu juga kali 1000 bulan. Kemudian hadis yang lain Rasul sallallahu alaihi wa ali bersabda Man qara'a inna anzalnahu fi lailatul qadr fi faridatin min faraidillah nada munadin ya abdallah ghafarallahu laka ma madha fastani fil amal siapa yang membaca inna anzalna dalam salat fardhunya Allah akan merintahkan seorang malaikat untuk berkata kepadanya hei hamba Allah dosa-dosamu yang lampau semua telah dihapus oleh Allah sekarang mulailah beramal yang baru membaca inna anzalna Rasul dua bersabda man qara'a hadhihi surah kana lahu minal ajri kaman shoma syahr ramadhan wa in wafaqa lailatal qadri kana lahu thawab ka thawabi man qatala fi sabilillah Rasul bersabda siapa yang membaca surat inna anzalna dia dihitung oleh Allah seperti orang yang puasa di bulan Ramadannya semuanya dengan lengkap apabila bertepatan ia membaca dalam lailatul qadar maka ia akan memperoleh pahala orang yang sedang perang di jalan Allah hadis-hadis macam ini kita bergaca dalam surat al-hadid Allah pernah berfirman bahawa kelak orang mukmin di hari kiamat dibangkitkan dikelilingi oleh cahaya yas'a nuruhum baina aidihim wa ana imanihim. cahaya mengelilingi mereka Al Imam as mengomentari cahaya itu dengan sabda beliau An-nur Alladhi yas'a baina yadayi mumin yawm al-qiyamah nur inna anzalna Cahaya yang mengelilingi orang mukmin kelak di hari kiamat itu cahayanya surat inna anzalna tergantung kita lebih banyak kita membaca lebih banyak kelak cahaya kita di hari kiamat Kemudian Imam Sadiq juga masih menyebutkan berkaitan dengan uh, membaca surat al inna anzalna bahwa orang yang membaca surat ini belum selesai pada akhir ayatnya sudah dijamin oleh Allah dia akan selamat dari api neraka Al Imam Ali bin Abi Talib selalu apabila melihat Syiahnya pengikutnya Karena Ali idza alaihi salam idza ra'a ahadan min syi'ati Imam Ali selalu apabila ketemu atau melihat orang dari pengikutnya selalu beliau, bersabda rahimallah man qara'a inna anzalna semoga Allah memberi rahmat bagi orang yang membaca inna anzalna Terakhir Imam Ali bersabda begini Likulli syai'in thamara wa thamaratul Qur'an inna anzalna. Segala sesuatu ada buahnya. Buah Al-Qur'an ialah inna anzalna. Walikulli syai'in kanz wa kanzul Qur'an inna anzalna. Segala sesuatu ada gudangnya. Gudang Al-Qur'an adalah inna anzalna. Walikulli syai'in aun wa aunudz dhu'afa inna anzalna. Segala sesuatu ada pembelanya, penolongnya, pembela para orang-orang yang lemah. Al-mustadhafin adalah inna anzalna kulli Shayin yus wa yusrul mu'sirin inna anzalna pada segala sesuatu ada kemudahan. Kemudahan orang-orang yang sedang mengalami kesulitan adalah inna anzalna walikulli syai'in isma wa ismatul mu'minin inna anzalna segala sesuatu ada penjaganya bentengnya benteng kaum mukminin adalah inna anzalna walikulli syai'in huda wa hudas salihin inna anzalna segala sesuatu ada petunjuk bagi orang -orang adalah, sesuatu ada petunjuk bagi orang-orang saleh adalah inna anzalna walikulli syai'in sayyid Wa sayyidul Qur'an inna anzalna segala sesuatu ada tuannya penghulunya maka ada sayidnya sayidnya Al-Qur'an adalah inna anzalna wa likulli shay'in zinah dan zinatul Qur'an inna anzalna segala sesuatu ada hiasannya hiasan Al-Qur'an adalah inna anzalna wa likulli shay'in fista wa fistatul muta'abbidin inna anzalna segala sesuatu ada tiang tiang mereka orang-orang yang ahli ibadah adalah inna anzalna wa likulli shay'in busra wa busral baraya inna anzalna segala sesuatu ada kabar gembiranya kabar gembira bagi manusia adalah inna anzalna wa likulli shay'in hujjah wal hujja ba'dan nabi fi inna anzalna segala sesuatu ada hujjah hujjah setiap kita nyebutkan setiap imam kita hujjah hujjah setelah nabi adalah inna anzalna kemudian beliau menyebutkan fa aminu biha kata imam ali setelah menyebutkan keutamaannya percayailah inna anzalna ini qila wa mal iman ada yang tanya apa cara mengimani inna anzalna ya imam ali Beliau bersabda, "Innaha takunu fi kulli sanah wa kullu ma yanzilu fiha haqq." Bahwa cara mengimani inna anzalna bahwa inna anzalna terjadi setiap tahun dan apa yang turun di inna anzalna itu adalah hak ini sebagian apa yang Allah yang disebutkan oleh Rasul dan para imatul adhar mengenai keutamaan inna anzal dan mesti masih banyak bisa dirujuk dalam buku-buku lain saya akhiri dengan sabda imam beliau menyebutkan ma faragha abdun min qiraatiha illa sallat alaihi almalaiika sab'at ayyam seorang hamba belum selesai membaca inna anzalna kecuali malaikat akan bersolat kepadanya mendoakan kepadanya selama tujuh hari Inilah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ini ayat surat yang menceritakan mengenai satu peristiwa yang dahsyat. Peristiwa yang dinanti oleh seluruh makhluk Allah. Coba kita mulai masuk pada surat ini. Surat ini dahulu dengan firman Allah inna anzalnahu kami Allah Di sini beberapa ayat Al-Quran Allah sering menggunakan kalimat Untuk dirinya mutakallim Zatnya ini Tapi untuk ini Inna Ini pertama untuk memuliakan Ta'zim yang maha mulia Kami yang maha mulia dan sekaligus biasanya menggunakan kalimat inna dengan nun jamak semacam ini yang menyebutkan mulia dan yang akan diungkapkan ini dan akan diberikan juga mulia. Di sini kemuliaan Allah yang menyebutkan aku kami Allah yang menurunkan. Kemuliaan bagi yang menurunkan dan kemuliaan bagi yang diturunkan dan kemuliaan bagi yang menerima. Sayyidul wujud Muhammad. Inna anzalna Allah nisbatkan langsung turunnya Al-Quran kepada Allah mutlak inna seperti di firman lain ketika menjaga Al-Quran juga Allah sebutkan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidhun inna ta'zim ta'zim lil mutakallim yang mengucapkan dan ta'zim untuk Quran yang diturunkan dan ta'zim untuk yang menerima Al-Quran Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wa memang Allah nisbatkan selalu pada Allah kemudian Allah enggak menyebutkan sebelumnya ada kalimat Al-Quran tetapi langsung dengan domir inna anzalnahu yang Al-Quran para mufassir menyebutkan digunakan cukup dengan domir walaupun sebelumnya tanpa disebut Al-Quran menunjukkan bahwa Al-Quran sesuatu yang begitu terkenal dan masyur dan yang telah dinanti oleh seluruh makhluk Allah sehingga cukup dengan domir tidak dimengerti kecuali hu di sini adalah Al-Quran tersebut inna anzalnahu fi laylatil qad Al-Quran kami turunkan di Lailatul Qadr. Pada tahun yang lalu saya sampaikan ada hubungan antara ayat ini dengan ayat yang dalam surat Baqarah dan ayat dalam surat Ad-Dukhan. Karena dalam surat Al-Baqarah Allah sebutkan bahwa Al-Quran ini Allah turunkan di bulan Ramadhan. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Sementara di bulan Ramadhan itu di hari berapa? Tanggal ke berapa? Bulan yang apa? Cukup sebutkan Ramadhan dan Allah sebutkan Ramadhan yang diturunkan Al Quran itu ialah malam yang mulia di ayat lain surat Dukhan ketika Allah menyebutkan inna anzalnahu fi laylatim mubarakah Al-Quran Allah turunkan di Ramadhan malam yang diturunkan Al-Quran itu disebut oleh Allah malam yang mubarakah malam Al-Quran diturunkan yang mubarakah itu kapan? itu ialah inna anzalnahu fi laylatil qadar di malam qadar jadi turunnya Al-Quran disebut laylah mubarakah dan laylah mubarakah itu ialah laylatil qadar mubarak pasti diturunkannya Al-Qur'an yang penuh barakah kepada seorang nabi yang penuh barakah yang menurunkan sumber pemilik barakah tabarakallazi biyadihil mulk pasti malam itu adalah malam yang penuh barakah Al-Qur'an ini ada beberapa tempat mensifati sesuatu yang barakah Salah satunya malam Lailatul Qadar Allah sebut إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مباركة. الله سبحانه وتعالى مكة أيضا tempat مبارك إِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُذِيَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا القرآن الله سبحانه وتعالى مبارك وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكًا Kemudian Nabi Allah Isa Ruh Allah Disebut oleh Allah pun sebagai Mubarak Ketika Allah mensifati beliau dalam surat Maryam Waja'alani Nabiya Waja'alani Mubarakah Tempat dilantiknya Musa Mendapat pertama wahyu Musa dilantik jadi Nabi oleh Allah, Allah disebutkan tempat itu tempat mubarakah seperti kita baca dalam salah satu surat falamma ataha nudia min syati wadil aymani fil buk'atil mubarakati minas ayya Musa inni anallah tempat di mana Musa memperoleh ini dan mungkin masih banyak hal-hal lain seperti buah zaitun juga oleh Allah sebut zaitun fi mubarakah atau hujan pun disebut oleh Allah mubarak seperti kalau kita melihat firman Allah wa nazalna minas samaa'i ma'an mubarakah. Al-muhim. Lailatul Qadar oleh Allah disebut inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Lailah mubarakah itu ialah Lailatul Qadar. Kenapa Lailatul Mubarakah ini disebut Lailatul Qadar? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kenapa jadinya Lailatul Qadar? Saya enggak membicarakan turunnya anzalna Al-Qur'an langsung turun kepada Rasulullah di bulan Ramadan dalam semuanya yang jelas kita fahami bahawa para mufassirin menyebutkan di bulan Ramadan ini diturunkannya Quran dari lauhil mahfud ke sama'id dunia ada yang mengatakan di bulan Ramadan ini diturunkannya Al-Quran dan ma'ani Al-Quran seluruh kandungan Al-Quran kepada Qalbil Mustafa sallallahu alaihi wa alaihi hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alaihi Setelah itu baru Al-Quran turun sesuai dengan keadaan dan yang diperlukan selama 23 tahun di masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi Nabi. Inna anzalnahu fi lailatim mubarakah dalam surat Ad-Dukhannya. Dalam surat Inna anzalnya Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kenapa disebut Al-Qadr, Laylatul Qadr? Dalam segi bahasa Al-Qadru atau Al-Qadaru itu dalam Al-Quran memiliki beberapa arti. Nanti setelah kita memahami arti dan penggunaan dalam Al-Quran, baru kita kembali mengenai Laylatul Qadr, turunnya Al-Quran, kenapa Allah sebutkan dengan nama Laylatul Qadr. Al-Qadru atau Al-Qadar dalam Al-Quran memiliki beberapa arti. Pertama, memiliki arti sempit, Zik Sebagaimana firman Allah, wa man alaihi Artinya dhuyik, disempitkan rizkinya. Kedua, Al-Mikdar <coughs> wal-Kamiyah. Artinya, Qadar di sini memiliki takaran, sesuatu yang ada ukurannya. Sebagaimana kita membaca firman Allah, "Qaja'alallahu likulli syai'in qadra." Allah telah menjadikan sesuatu ada takarannya. Atau kita membaca firman Allah bahwa Allah memiliki semua khazain wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum dengan takaran ketentuan yang tertentu. Ketiga artinya at dan al-qadha, ketentuan itu sendiri. Sebagaimana kita membaca dalam banyak ayat yang menunjukkan arti qada itu atau qadar itu artinya qada dan ketentuan takdir seperti kita menemukan firman Allah wa fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'a ala amrin qad qadir yang telah ditentukan oleh Allah. Keempat, qadar itu memiliki arti kemuliaan. Al-adhamah seperti kita baca wa ma qadarullah haqqo qadri. Apabila ini antara lain arti-arti dalam Al-Qur'an yang menunjukkan arti al-qadar, maka kita ingin tahu kenapa Lailatul Qadar dinamakan Lailatul Qadar? Apabila kembali kepada arti yang kedua ketika Allah menentukan atau kedua dan ketiga maka memang Lailatul Qadar dinamakan Lailatul Qadar karena di malam ini Allah tentukan segala sesuatu yang akan terjadi sampai setahun malam ini dan ini dikuatkan dengan firman Allah dalam surat Ad-Dukhan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin fiha di malam ini yufraqu kullu amrin hakim semua urusan selama setahun malam ini maka itu malam ini kita akan banyak bermunajat pada Allah nanti ada salah satu doa yang akan kita baca mungkin malam ini kalau akan Selalu kita selalu dicatat ter, tercatat orang yang celaka, maka hapuslah ya Allah malam ini gantikan kami menjadi orang yang bahagia. Disnamakan Lailatul Qadri karena di malam ini Allah tentukan segala ketentuannya mengenai kebaikan dan apapun yang terjadi di sini Allah tentukan. Dan sekaligus di sini Allah bagikan semua takaran yang harus kita terima bagian kita malam ini. Karena itu kemudian malam ini disebut Lailatul Qadar pertama. Kedua, Lailatul Qadar juga bisa diartikan yang arti keempat tadi, artinya mulia. Karena memang di malam ini terjadi sesuatu yang paling mulia. Coba kita renungkan. Turunnya Al-Qur'an kitab yang paling mulia dibawa oleh Jibril malaikat yang paling mulia diterima oleh Nabi Sayyidul Wujud Muhammad manusia yang paling mulia mulia dan Qur'an itu diturunkan untuk umat Muhammad umat yang mulia Qadar Inna anzalnahu fi laylatil mubarakah inna anzalnahu fi lailatul qadr ada yang menyebutkan kalau qadar itu juga artinya menyempit qadiru alaihi rizqu ada beberapa riwayat menyebutkan bahwa di malam lailatul qadar ini bumi jadi sempit karena penuhnya malaikat turun di bumi saat ini Malaikatullah pada turun semua sekarang ini. sebagaimana disebutkan oleh hadis Rasulullah Jibril turun fi kabkabatin min al-malaika. Bahkan riwayat-riwayat itu menyebutkan sebagian mereka mendirikan bendera di kuburanku kata Rasulullah sekarang ini. Sebagian di Baitul Maqdis dan kemudian di setiap orang mukmin yang sedang melakukan kebaikan di situ ada malaikat sehingga tadhiqul ardu bil malaika jadi sempit bumi Allah malam ini karena banyaknya malaikat yang turun ini kalau kita nisbatkan sebagai banyaknya walaupun mereka itu jism nurani karena itu kemudian Lailatul Qadar disebut Lailatul Qadar karena hal-hal yang saya sebut sekali tadi itu ini malam yang penuh barokah dan ini malam ketentuan segala sesuatu di malam ini kalau orang sudah memikirkan apa yang ada di malam Lailatul Qadar Allahu Akbar ini bukan sembarangan malam ini yang selalu kita dianjurkan oleh Rasul dan A'immatul Adhar untuk selalu menghidupkan malam-malam semacam ini dengan takarub pada Allah ini yang selalu Rasulullah kalau kita baca riwayat demi riwayat kalau sudah di malam-malam likuran semacam ini selalu beliau melaksanakan sholat dan membanguni semua keluarganya. Ini yang disebutkan oleh Zahra justru untuk malam 23 khususan yang selalu beliau menidurkan anak-anaknya di siang hari agar kalau malam tidak akan tidur kelak. Karena al-mahruman hurima khairuha. Begitulah kata Zahra sallallahu alaihi ini malam Lailatul Qadar yang Allah sebutkan Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Apa komentar Rasul berkaitan orang yang melakukan sesuatu di malam ini? Coba kita dengarkan beliau bersabda. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, ghufrala lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Siapa yang di malam Lailatul Qadar bangun melakukan sesuatu hanya mengharapkan pahala dari Allah, Allah telah ampuni dosa dia yang telah lewat, ma taqaddam wa ma ta'akhir. Karena itu kalau malam-malam semacam ini luput, kita enggak punya satu jaminan yang kuat untuk memperoleh ampunan Allah dan terkabulnya doa, kecuali kelak kalau kita di Arafah. <coughs> kalau lailatul qadar sebelum saya teruskan wama adraka kita berhenti kepada lailatul qadar yang sedikit Al Imam As-Sadiq pernah menganjurkan kita begini ya masyara ma syiah khaasimu bisurat inna anzalna fi lailatul qadar tafalah atau tuflahu Fawwālihi, inna lḥujjatillāh tawarak wa ta'ala, al-lahlqi bādā Rasulillāh, wa inna lassyiddatudīnikum, wa inna lāqayatulminah. Kata Imam Ja'far, wahai hey para pengikut-pengikut kami, wahai para syiah-syiah kami, jangan pernah tinggalkan khosim itu artinya pegangi terus inna anzalna. Perbanyak baca inna anzalna. Dalam riwayat lain baca Hamim Ad-Dukhan. Dan ada juga dengan Inna Anzalna. Kemudian kita disuruh memperbanyak baca Inna Anzalna, jaminan beliau demi Allah kalian membaca semua itu kalian bakal tuflihu, sukses semua kalian. Kemudian imam menyebutkan inti agama kalian ada di Lailatul Qadar ini dan puncak seluruh ilmu kita ahlul bait ada di Lailatul Qadar ini. Karena itu wahai ma'asir syiah, jangan tinggalkan Lailatul Qadar membaca inna eh maaf, puncak agama kalian, puncak ilmu yang kami miliki ahlul bait ada dalam inna anzalna. Karena itu jangan lepaskan inna anzalna di malam Lailatul Qadar. Kenapa? Karena ada hubungan sebentar lagi Lailatul Qadar dengan wilayah ila ahlil bait. Karena hubungannya Lailatul Qadar ini nanti ketika kita sampai pada salamun hiya kita akan temukan bahwa ternyata Al-Qur'an yang begini mulia dengan Lailatul Qadar yang begini mulia ini adalah sesuai kelak akhirnya kita akan menemukan ini yang disabdakan Rasulullah bahwa Qur'an dan keluargaku tidak pernah pisah Terakhirnya kita akan menemukan bahwa Al-Qur'an dengan Ahlul Bait tidak pernah pisah maka selagi ada Al-Quran ada Lailatul Qadar selagi ada Lailatul Qadar Al-Quran harus ada Ahlul Bayt alaihimussalatu wassalam inna anzalnahu fi Lailatul Qadar Lailatul Qadar yang selalu kita diperintahkan untuk mencari Lailatul Qadar itu. Tapi mungkin kita bertanya, Turunnya Al-Quran di Lailatul Qadar pasti malam itu satu. Tapi kenapa kita suruh mencari Lailatul Qadar pada 19, malam 19, malam 21 dan malam 23? Ini ada di salah satunya atau tiga-tiganya ini Lailatul Qadar sementara Quran menyebutkan semalam saja. Artinya kemudian kita bertanya kenapa sih disembunyikan oleh Allah Lailatul Qadar ini? Kenapa Allah enggak terangkan langsung? Begini Lailatul Qadar malam ini selesai. Ayuhal ikhwah wal akhwat, bukan cuma Lailatul Qadar yang Allah sembunyikan, banyak hal yang Allah sembunyikan. Tapi semua itu ada tujuan dan tujuannya demi kebaikan kita. Satu contoh, kita disembunyikan oleh Allah Lailatul Qadar ini supaya kita sepanjang Ramadan dan khususnya di malam-malam terakhir Ramadan 19, 21, 23 dan lainnya ini kita lebih banyak sungguh-sungguh takar pada Allah mungkin di malam-malam itu yang kita peroleh. Seperti mungkin Allah sembunyikan beberapa taat yang dari taat itu Allah akan berikan pahala berlimpah supaya kita melakukan semua taat. Allah sembunyikan banyak hal sanksi dari perbuatan dosa karena supaya kita meninggalkan semua dosa mungkin dosa ini menyebabkan saya sengsara atau kemudian kita menyebutkan Allah kadang-kadang menyembunyikan para walinya orang-orang yang dimiliki diberi oleh Allah satu kekasih kekasihnya karena supaya kita bisa selalu berbaik sangka pada semua hamba Allah atau kita kadang-kadang tempat-tempat mustajab ini cuma diberi gambaran. Di Jumat ada, di tempat ini ada. Kenapa? Supaya sepanjang saat, sepanjang tempat kita berdoa kepada Allah tidak menunggu di tempat-tempat tertentu saja, walaupun tempat-tempat itu harus kita cari. Seperti Allah menyembunyikan Ismuhul Azam supaya kita menghormati, menghargai seluruh is asma Allah persisnya seperti Allah menyembunyikan kapan kita mati. Supaya sepanjang kehidupan kita mempersiapkan diri untuk menanti kematian itu. Allah pun sembunyikan Lailatul Qadar semacam itu walaupun. Dalam riwayat-riwayat Ahlul Bait ketika kita dianjurkan untuk memperhatikan malam 19, malam 21 dan malam 23 ini bukan hanya kita hanya mencari salah satu di antaranya tapi masing-masing malam ini memiliki keutamaan apabila kita yakini menurut surah ad-dukhan bahwa malam lailatul qadar itu ialah malam fiha yufraku kullu amrin hakim di malam ini Allah akan tentukan segala yang akan terjadi sampai hari kiamat eh sampai tahun berikutnya maaf al-imam ja'far shadiq mengomentari apa yang kita lakukan di malam 19, malam 21 dan malam 23 beliau bersabda Qala Abu Abdullah Shadiq alaihi salam at taqdir fi tis'a asharah wal ibram fi laila 21, wal imba fi laila thalatha wa ishrin fi lailati thalatha wa ishrin Ketentuan Allah pada semalam 19 itu semua dikumpulkan apa yang akan ditentukan selama setahun. Malam 21 mulai dipastikan ini akan terjadi. Malam 23 saat ini pelaksanaan harus mulai terjadi. Jangan heran sekali lagi hubungan Quran tak pernah pisah dengan Ahlul Bayt kepada siapa malaikat turun ketentuan hamba-hamba Allah selama setahun malam 19 diturunkan malam 21 mulai ditentukan malam 23 dilaksanakan ini di zaman Rasulullah turun pada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi di zaman Rasulullah ketentuan apa yang akan terjadi setahun yang Allah tentukan di malam Lailatul Qadar itu turunnya kepada Al Habibul Mustafa sehingga seluruh malaikat datang menyodorkan karena Rasulullah sallallahu alaihi wa bukan cuma urusan menyampaikan risalah, perintah dan larangan menyampaikan yang halal dan haram merintah dan melarang tapi keberadaan Rasulullah itu sendiri untuk menjaga seluruh alam ini jangan kita membatasi pemahaman Rasulullah cuma dengan menyampaikan kalau Allah perintah Allah dan perintah Rasulnya tetapi keberadaan Rasul itu sendiri ialah menjaga seluruh alam wujud ini buktinya Al-Quran gamblang Allah menyebutkan wa ma kanallah liyu'adzibahum wa anta fihim Allah tidak akan menyiksa semua umat manusia selagi engkau masih berada di tengah-tengah mereka artinya keberadaan beliau bukan hanya menyampaikan syariat Tetapi keberadaan beliau ialah menjaga seluruh alam wujud ini, sehingga segala sesuatu yang terjadi di alam wujud ini harus disodorkan kepada beliau. Apabila beliau telah tiada, kemana malam 19, malam 21, malam 23 ditentukan seluruh amal manusia ini. kepada para penerus beliau yang Allah gandengkan mereka dengan Al-Quran di masa kita kepada siapa tiada lain kepada beliau sahibul asri wa zaman ajalallah farjahus syarif kalau kita punya imam cuma ngurusi syariat perintah dan larangan Allah kita akan bertanya apa gunanya kita punya imam yang gaib kita enggak lihat apa yang kita terima sekarang dalam hukum dan perintah berarti keberadaan imam itu kita lihat atau tidak kita berhadapan atau tidak karena keberadaan imam itu sebagai penerus nabi sallallahu alaihi wa alihi sementara nabi itu adalah keberadaannya untuk menjaga seluruh alam takwin wa ma kana allahu liyu'adzibahum wa anta maka keberadaan penerus rasulullah sallallahu alaihi wa alihi adalah yang mengatur seluruh alam dan ketentuan alam ini. Jangan heran kalau para imam kita disebut ulil amr. Kemudian Imam Al-Hujjah al Al-Jalallah Farajahu Syarif Al-Imamul Mahdi disebut sahibul amri. Apakah amrullah itu? Saling kita membaca bahwa mereka disebut yahtadu nabi amrina wa ulil amr karena keberadaan mereka itu yang ngatur semua ini juga atas perintah Allah apa sih perintah Allah apa sih amrullah itu amrullah itu ketentuan Allah kalau kita mau lihat ketentuan Allah itu ialah innama amrullah lalahu hukun fayakun ini ini sebentar lagi akan turun ruh dan para malaikat kepada yang akan menentukan semua amr Allah. Yasalunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi. Ini bukan enggak jawaban, ini jawaban Allah. Tanya masalah ruh, ruh itu adalah termasuk amrullah. Karena ciptaan Allah yang terbagi dua, ada ciptaan pakai proses, ada ciptaan tanpa proses yang tanpa proses itu namanya amrullah kun fayakun Lailatul qadar malam 19 diturunkan semua ketentuan malam 21 dipilah ditentukan malam 23 ini adalah mulai al imdha artinya melaksanakan semua perintah itu inna anzalnahu fi lailatul qadr Wama adraka ma lailatul qadr. Ini untuk menunjukkan sangat besarnya nilai Lailatul Qadr Apa yang kamu ketahui mengenai Lailatul Qadr ya Sayyidul Wujud Muhammad? Allah ingin menunjukkan ini Lailatul Qadr masalah yang besar. Apa yang kamu fahami mengenai Lailatul Qadr Kalimat wa ma adraka dalam bahasa Arab menunjukkan bahwa sesuatu yang akan disampaikan ini begitu besar. Enggak Allah mengatakan Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa hiya khairun min alf syahr tidak enggak langsung Allah sebutkan seribu bulan tapi Allah berikan pertanyaan dulu untuk menunjukkan bahawa ini lailatul qadar sangat besar nilainya wa ma adraka ma lailatul qadar kemudian Allah menyebutkan lailatul qadri khairun min alf syahr Lailatul Qadar itu nilainya lebih besar, lebih banyak daripada seribu bulan. Para mufassiri menyebutkan ini seribu angka parten apa cuma disebutkan yang terbaik yang artinya menunjukkan yang banyak bisa lebih dari seribu sebagai mereka mengatakan ini angka bisa lebih bukan hitungan satu sampai seribu yang kita pahami Sebagian mufasir mengatakan tidak karena riwayat demi riwayat juga menunjukkan adalah seribu bulan. Tapi seribu bulan itu bukan nilai yang kecil ayo ikhwah. Orang tidak perlu menumpuk-numpuk umur panjang tapi tidak ada nilainya umur itu. Tapi orang yang paling panjang umurnya itu ialah umur walau sedikit tetapi dengan sedikit itu dia bisa melipat gandakan umurnya umur sayyidul wujud Muhammad sallallahu alaihi wa manusia yang paling mulia hanya 63 tahun tapi umur yang beliau miliki itu melebihi seluruh umur para anbiya dan seluruh umur orang yang dekat pada Allah umat Muhammad sallallahu alaihi wa diberi oleh Allah keistimewaan semacam ini kita pun dihadapkan begini tiap hari dalam kehidupan kita Satu contoh kalau kita diberi tanah sebidang tanah yang kita nggak bisa perluas lagi tanah itu. Sementara kita ingin menguntungkan, memperoleh keuntungan dari tanah ini yang berlipat, yang tidak sesuai dengan cuman jangkauannya. Kita dibawa, dipikirkan kita di, kita harus melakukan sesuatu bagaimana sebidang tanah ini bisa saya manfaatkan seperti kalau orang memiliki ratusan kali sebidang tanah yang saya miliki ini orang nggak bisa banyak membangun di tanah yang sedikit tetapi tanah itu bisa dia bangun dengan cara bertingkat-tingkat tingkat ke bawah dia bawa tingkat ke atas menjulang langit maka dengan tingkat-tingkat ini dia memiliki ruangan dan tempat melebihi orang yang memiliki tanah jauh lebih besar dari yang ia miliki karena dia telah memotong <coughs> motong kompas atau orang bekerja kalau setahun dia bekerja mendapatkan sekian tapi sesuatu yang ia kejar selama setahun satu contoh orang bisa kerja setahun mendapat 100 juta tapi dia bisa satu hari memperoleh 100 juta artinya hari ini dia telah mencakup semua kerjaan setahun Allah rahmatnya rahimnya untuk umat Muhammad memberikan pada kita Lailatul Qadar artinya dengan umur yang relatif singkat kalian bisa melebihi seluruh umat-umat yang terdahulu dan ini Allah berikan sebagai kemuliaan untuk umat Muhammad li ajli nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Karena itu orang Rasul pernah bersabda khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu sebaik-baik kalian yang panjang umurnya amal perbuatannya baik Sebaik, sebaliknya yang paling jelek dari kalian umurnya panjang amalnya juga jelek wa na'udzubillah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr Lailatul Qadar itu nilainya lebih daripada seribu bulan Al Imam Al Sadiq beliau pernah mengomentari ini beliau bersabda Al Amalu Fiha Khairun Min Al Amali Fi Al Fi Shahrin Leis Fiha Lailatul Qadar Amal perbuatan di malam Lailatul Qadar itu pahalanya seperti seribu bulan yang tidak ada di situ malam Lailatul Qadarnya. terserah ayuhal ikhwah sekarang kita baca kulullah wahad hari malam ini nilainya seperti baca seribu kita selawat sekali seperti seribu apapun yang kita lakukan malam ini seribu semua nilainya karena itu kemudian para a'immatul adhar menganjurkan kita untuk tidak tidur di malam semacam ini karena nggak terulang malam ini kecuali malam yang akan tahun berikutnya kita masih hidup atau tidak kita tidak tahu Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Iya. Ini yang Allah berikan untuk umat ini. Apakah umat-umat terdahulu memiliki Lailatul Qadar? Menurut beberapa riwayat tidak, karena Lailatul Qadar khusus untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Bakir pernah ditanya, "Apakah kamu ini tahu kapan Lailatul Qadar?" Imam Bakir, "Apakah kalian tahu kapan Lailatul Qadar?" "Hal ta'rifun Lailatul Qadar?" Faqala, "Wa kaifa la na'rif wal malaika yatufuna bina fiha?" Bagaimana kita enggak tahu kapan Lailatul Qadar? sementara malaikat pada berdatangan kepada kita di malam itu. Artinya, seperti saya ungkapkan, penerus para rasul adalah mereka yang menerima kedatangan para malaikat di malam-malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر di malam ini para malaikat turun dengan ar-ruh ar ruh ini ada yang mengatakan Jibril tapi riwayat-riwayat mengatakan yang lain ar-ruh itu bukan Jibril tapi makhluk Allah yang lebih perkasa dan lebih besar, lebih kuat, lebih mulia dari Jibril itu sendiri menurut Imam Ja'far Sadiq. Memang Jibril juga dinamakan Ruh atau Ruhul Amin atau Al-Aminul Jibril. Tapi Al-Imam Ja'far Sadiq menyebutkan ketika beliau ditanya, Anir Ruhal Huwa Jibril, Qala Jibra'il minal malaika Warruhu a'adham minal malaika Alaysa Allah Alaysa anna Allah azza wa jalla yaqul Tanazzalul malaika warruh Di sini bukan menyebut malaikat umum menyebut khusus jibril tidak tapi ini berbeda seperti yang disebutkan dalam an-nahl ata amrullah fala tastajilu kemudian Allah menyebutkan yunzilul malaika birruh malaikat bukan cuma malaikat tapi ada roh Tanazzalul malaika Warruhu fiha Di malam ini Biizni <tanzalul> rabbihim Turun semua para malaikat Termasuk Jibrilnya Ruh yang lebih ab, Karena ruh ini adalah Dalam riwayat-riwayat Ahlul Bayt adalah makhluk Allah yang selalu Allah berikan untuk berkhidmat untuk Nabi dan keluarga Nabi sampai hari kiamat. Kalau kita pernah melihat riwayat-riwayat bahwa Siti Fatimah kadang-kadang tempat menggilingan gandum dia jalan sendiri ketika Salman heran Rasul hanya senyum itulah roh yang selalu mengikuti Rasulullah dan Ahlul Bait dan sekarang kepada sahibil Asri was Zaman Ajjalallah Farajahu Syarif Para malaikat dan roh jibril dan semua turun Kalimat tanazzal menunjukkan dengan fi'il mudhari bahwa Lailatul Qadar bukan hanya di zaman Rasulullah tetapi terus berulang-ulang sampai hari kiamat. Karena dengan fi'il mudhari. Karena itu dulu Imam Bakir pernah mengatakan kalau Lailatul Qadar hanya di zaman Rasulullah maka habislah Al-Qur'an. Selagi ada Al-Qur'an harus ada Lailatul Qadar. Sementara Al-Qur'an tetap harus ada dengan penggandengnya Al-Qur'an yaitu sahibul amr ajjalallahu farajau syarif maka lailatul qadar setiap tahun akan terjadi tanazzalul malaika tanazzalul malaika war fiha bi idni rabbihim min kulli amr artinya min kulli amr para malaikat ini membawa semua ketentuan tadi yufraku fiha yufraku kullu amrin hakim ini malaikat sedang membawa salamun hiya hatta matla' al-fajr ini para malaikat ini datang kemudian mengucapkan salam sepanjangnya datang kepada nabi sallallahu alaihi wa di masa nabi kemudian kepada penerus nabi sampai hari kiamat dan pada malam ini kepada sahibil amri waz zaman al-imam al-muntadhar al-mahdi ajjalallahu farajahu syarif datang menyodorkan semua amalan ibadah dan apa yang akan terjadi dan juga para malaikat itu mengucapkan salam kepada setiap orang yang beribadah di malam ini sebagian riwayat menyebutkan semacam itu dan ini keutamaan yang Allah berikan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam salamun hiya malam ini malam yang damai sampai al fajr semua yang ada di malam Lailatul Qadar adalah ketentraman, ketenangan, kebahagiaan, tidak tercampur dengan sesuatu yang menakutkan. Karena itu di malam Lailatul Qadar syaitan enggak bisa melakukan hal sesuatu. Di malam Lailatul Qadar sihir enggak mampu melaksanakan sesuatu. Semua yang ada cuma salamun Artinya malam ini salimah semuanya adalah membawa kepada kedamaian, ketentraman. Karena malam turunnya Al-Quran, malam turunnya para malaikat, malam ketentuan semua amal-amalan yang semua ketentuan Allah yang Allah akan berikan kepada hambanya, maka malam semacam ini pasti akan menjadi malam salamun hiya. Aman, tentram. Dan sebenarnya Hubungannya dengan Quran ini ayuhul ikhwah akhawat. Kalau kita anggap Lailatul Qadar itu adalah lailah yang salamun selamanya, maka Lailatul Qadar itu turunnya Al-Quran. Kalau kemudian umat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi isi Al-Quran dan memegang teguh dengan Al-Quran dan gandengan Al-Quran, maka yang terjadi untuk umat itu sepanjang kehidupannya salamun. ketidakadanya salamun bagi umat ini karena jauhnya dari Al-Qur'an dan meninggalkan penggandeng Al-Qur'an ini disebutkan oleh Zahra dalam khutbahnya bahwa perwilayah kepada ahlul bait adalah selamat dari perselisihan Ketika tiada perselisihan, yang ada adalah salam semua kebahagiaan. Salamun hidup di dunia sampai ketika wafat kita memperoleh salam dari para malaikat sampai kita dibawa ke surga. Di sana pun kita dikatakan salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr sampai munculnya fajar yang ada di malam ini hanyalah ada ketentraman, kebahagiaan. Ayuhal ikhwah itu seklumit mengenai inna anzalna yang harus kita kaji malam ini. Sebelum saya akhiri Malam ini sekali lagi adalah malam di mana kita akan merenungkan semua per yang apa yang pernah kita lakukan dari perbuatan-perbuatan dosa kita di hadapan Allah. Kita yang enggak pernah lepas dari dosa di masa-masa yang lalu dan sekarang, malam ini kita sodorkan semua dosa ini di hadapan Allah, kita akui kesalahan kita, kemudian kita mohon ampun kepada Allah agar kita memperoleh salam. Api Ibrahim menjadi padam karena para malaikat turun mengucapkan salam pada Ibrahim dan Allah membawa khitab. Kami berharap pada Allah neraka jahanam kita padam malam ini karena para malaikat akan mengucapkan salam pada kita dan kita akan padamkan jahanam itu dengan air mata kita yang akan kita berikan karena kita menangisi dosa kita. Itulah kajian kita malam ini wa sallallahu ala Muhammad wa alihi ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.